yaa afaan oromoo wannin si dhaammadhu yoonan du'ee dabree takkana yaadadhu ayi hoggaa salaata xawaafarraa raawwate yoo nama hajjii yookaa umraa godhu ta'e wanni gaariin hajarul aswaditti deebi'ee qabatee dhungatee mataa irra kaayatee eegasii gara sa'yi'ii deemu karaa safaatin masjida irraa bayee hanga safa gayutti duuba hoggaa safa gaye ka'ba'atti yookaa beeyti itti gara galee dhaabbatee hoggaa beeytii ijaan arge kunoo akkana je'a allahu akbar allahu akbar allahu akbar walillahi alhamd الله أكبر على ما هدانا والحمد لله على ما أولانا لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت بيده الخير وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له أنجز وعده ونصر عبده وهزم الأحزاب وحده لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون معنان إسا ربين قد ربين قد ربين قد فارن تواقت فارن تربيت ربين قدته كان نك أجلج فارن تربيت وان نو كنهن درت ربي توكيتش ملي ربين براهن جرو ربي توكيتش هرياهن قبن ربي موتمان تئسا تاتي ربي فارن تئسا تات كان جراجسو كان أجيسو واني خيري تيهندي هرك ربيتي هرك إساتي جرت إني كان واهندرت دنديو إني كان واهندرت دنديتي وتوقب ربي توكيتش هرياهن قبن لي ربي برا تكا ربي براهن جرو ربي baalama isaa guutee gabricha isaa nabi muhammad gargaaree xilaata isaa kophaa isaa cabse rabbii tokkicha malee rabbiin biraa hin jiru nuti isa malee waan biraa hin gabbarru diin keenya isaaf qulqulleessinee odoo kaafirrilleen jibbee jechu eega zikrii dabarte tana je'e waan fedhe rabbi kadhata addunyaa fi aakhira'arraa hoggaa du'aa itti seenu hunoo akkana je'uun gaari اللهم إنك قلت وقولك الحق ادعوني أستجب لكم وإنك لا تخلف الميعاد وإني أسألك كما هديتني للإسلام ألا تنزعه مني وأن تتوفاني مسلما في ملء أمة براء الجيسوس يا ربي آتي نخدى إسنيفا قبلا إسنيفا كنا جت بالما سنت آتي
baallama hin diidu wannin si kadhu yaa rabbi akkuma na qajeelchitee islaama na gootetti huccuu islaamummaa na uwwiftetti islaamumma irratti na ajjeesi na dhiisi huccuu islaamummaa narraa hin fuudhinii yaa rabbi islaamumma irratti na ajjeesu unsi kadha duuba eegan kana je'e waan fedhe rabbi kadhatuun ni barbaadam ammoo talbiyaa sa'yii keessatti hin je'u waan biratti yaaddayu'uuf zikrii fi du'aa'ii hoggaa sadii deddeebisuun ni barbaadama eegasanii safarraa gara marwaa amna jalqaba duuba odoo deemuu utubaa magarroo bira hoggaa gaye hanga durarra saffisee deema yookaa guula hanga utubaa magariisa kan lammeeysa'a gayutti amma utubaan magarroon ka duraati fi kuunilleen ifaa magarroodhan asxaan irratti godhamee beekama duuba hoggaa achi gaye utubaa magarroo takkaa ifa magarroo kan lammeeysaadhaa hoggaa gaye suuta deema daddaffi'iin miti daddaffi'in mal'etti hanga akkasitti deema'aa marwa gayutti duuba bakka ol fuudhamtu irra dhaabbateeti zikrii fi du'aa'ii akka safarratti je'ee fida safarraa marwa dhufuun sa'yii torbanirraa takkatti lakkaawamti eegasii marwarraa gara safaa deebi'a isaa bakka suuta deeman suuta deemee bakka ceyan takkaayuu jarjaraan deeman saffisee deemu hanga safa gayutti marwarraa safatti deebi'uun tan lammeeysa'aati akkanatti deemee hoggaa torba guuta fardii sa'yi'ii dalagaan sa'yiin argamtuun yookaa fayyaa taatun afuri tokkoffaa dachii safaa fi marwa jidduu jirtu hunda deemsan fixu kan bakka irraa jalqabanirraa waa takka hin dhiifne kan bakka amni itti dhumurraa waa takka hin dhiifne tanaaf jecha hirpha isaa bakka irraa amna jalqabutti maxxansuu ammoo bakka amni itti dhufutti qubbeen miilaa maxxansuu wanni gaarin hoggaa jalqabu tabba safaa ol bayuu hoggaa marwa gayus tabba marwaa ol bayuu akka dachii safaati fi dachii marwarraa waa takka hin dhiifne hoggaa dhaqanii fi hoggaa deebi'anillee lammaffaa safarraa amna yookaa deemsa jalqabanii marwatti fixu sadaffaa hoggaa torba safaa fi marwa jidduu naannawu hubanti'iin tanaaf jecha odoo torba guute moo hin guunne je'ee shakkee takka odoo lama moo sadiin naannawe je'ee shakkee
lakkooysa irra xiqqa'aati qabata fakkeessaaf yoo shanimoo hoggaa jahan safaa fi marwa jidduu deddeebi'ee shakke shani je'eeti kan jaheeysa'a fida eegasi kan torbeeysa'a fida afraffaa sa'yiin eega xawaafa fayyaa qabuutii tayuu xawaafni fayyaa qabu sun xawaafa quduumaa yookaa dhufiinsaa tayuu kan ifaada'aa tayuu yoo eega xawaafa quduumatii takka dhufiinsatii kan sa'yii godhe ta'e eega xawaafa ifaada'aati lammada deebisuun ni jibbama sa'yiin ibaadaa deddeeffamuun karaa godhamee miti sunnaa sa'yi'ii sunnaan sa'yi'ii waan as deemu kana tokkoffaa naannayuu sa'yi'ii torban wal faana oofuu akkasuma xawaafa fi sa'yi'is wal faana oofuu haa tayuu xawaafa dhufiinsaa godhee odoo sa'yii hin godhin arafaa yoo dhaabbate eega xawaafa ifaada'aatii sa'yii godhuun isa qabe eega xawaafa ifaada'aatii sa'yii godhuun isa qabe lammaffa hoggaa safaa fi marwa jidduu deemu fi hoggaa ceyu du'aa'ii as deemtu tana qara'uutu barbaadama rabbi اغفر وارحم وتجاوز عما تعلم إنك أنت الأعز الأكرم اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار معنى إسا يا رب ناف أرارا رحمتنا قد وان بلساتي يتاي كان أتي بيت هند إرناف دبري أتي موتي جبا وان فد دلقو أرجاء كنان إسا بل أودتي يا رب الدنيا تنكيستي وان غاري نوتولو نوكن وان غاري نوتولو هند نوكني آخر أتس وان غاري نوتولو هند نوخن يا رب عذاب إبدرّا نجايا نقول يونف سعي خيست قرآن مقرآت ديمه الرجالة يو دعائين بمحمد جئانون جئتات ملي صدفا نمن سعي قدو طاهرة يو أورا إفضيسو سال إفضيسو أفرفا bakka ceyan ceyu bakka suuta deeman suuta deemu ammoo yoo rakkoo fa'aaf ceyuu dadhaban nama ceyu if fakkeessu dhalaan sa'yii keessatti hin ceyu suutuma akka aada'atti deema shanaffaa wanni gaarin yoo dadhaban malee sa'yii keessatti yaabbatuu dhabuu jahaffaa ammallee huccuu harka jalaan fudhatuu